Grüß di zurück bei Dark. Endless Dark, so heißt's. Ja, mir stehen da und wissen jetzt net, wohin. Ich zumindest weiß es jetzt nimmer. Es is jetzt ungefähr e Woche her, wo ich das letzte Mal gespielt hab. Und heute hab ich ein bissel, ja, diese Episode nemm ich jetzt grad auf, ungefähr, sag einmal, 6 Stunden vor Erscheinen. Oder bevor es eigentlich online gehen sollt. Mal schauen. Ich weiß momentan gar nix mehr. Tja, wo würde dieser Schlüssel hinpassen? Bei dir vielleicht? Nö. Wisst's was? Ich werd mir einmal einen Tipp geben lassen. Aha. Okay, living like the easy way, warum net, gell? Ja, man braucht halt nur einmal einen kleinen Denkanstoß und dann funktioniert's. Okay, jetzt ist das auch weg, wie du siehst, und ich kenn mich. Schafsglocke. Und ich kenn mich eigentlich noch weniger aus wie vorher. Das heißt also, da sind wir soweit fertig. Waldwege schauen. Hey, what are you doing out here alone? Where's your parents? Help! Help! Miss Pamela, help! Wow, net einmal ein Stephen-King-Film ist so gruselig. Aufnehmen, okay. Nö, da muss was anderes. Da muss. Okay, gut. Wir schauen uns jetzt mal diese wunderschöne Kreatur an und gut, ja. Dorfplatz. Shocking. Interagieren. Kristallauge. Oh Gott, oh Gott. Was haben wir denn da? Na gut. Wow. Kürbismeister. Bist du also ein Kürbismeister? Ah, da fehlt was. Okay, okay. Irgendwas. Gehn mer mal dort hin. Oh Gott. Diese wunderschönen Bilder. Ja. Und zwar, fangen mer mal an, is ja wurscht. Mir haben ja Zeit, Mann. Du hast Zeit, jetzt das Drama zum Anschauen. Ich muss mich ein bissel beeilen, weil sonst krieg ich die Episode heut net online. Aha, ich würde sagen, dass uns da was fehlt. Wart, schauen mer mal zu, wie. Drei Stücke fehlen. Mädel, wann ich das jetzt net gewusst hätt, wann ich das jetzt net gesehen hätt, dass du mir das jetzt da erzählt hättest, das is ja. Okay, da fehlt uns a was. Gasthaus. Good evening. What's got you in such a rush? A monster took my niece. I have to save her. Lots of talk about monsters and demons tonight. The puppeteer gave a show about the Banshee of the McConnell estate. He wouldn't let anyone near his cart. Very suspicious. Then that man in the corner ran in like he'd seen a ghost. Interesting. I'll talk to him. He's the only one who'll sail near the Banshee's island. And if you get the chance, keep an eye out for my friend, Mr. Whiskers. We've got the same eyes. Maybe my lucky charm can help. Please, take it. Oh. Weil der is eh angesoffen, der wird das wahrscheinlich eh nimmer mitkriegen. Want to talk about the demon? Maybe after a game of jugs. The wager is a coin, of course. Neue Aufgabe: Überrede den Matrosen, dich auf die Insel zu bringen. Der is da vielleicht? Wart mal. Aha. Er wird nicht mit mir spielen, wenn ich keine Münze und Krüge habe. Okay. Dann werden wir noch ein paar Krüge brauchen. Aufnehmen. Dunkle Gewässer expandieren um verlassenes McConnell-Anwesen. The Mythseekers finden die uralte Stadt von Ys. Der Geheimbund plant Expeditionen. Oh. Du Dödel, Alter. Ich werd mich nach der Episode nimmer auskennen, wo wir noch hin müssen. Okay, da müssen wir auch was anderes machen. Okay. Da is einmal nix mehr. Wart einmal kurz. Und zwar. Was is denn da jetzt schon wieder? Das sind ein paar merkwürdige Muster auf dem Tor. Ja. Wenn ich mich jetzt noch auskennen tät, was das Spiel von mir will. 11 years ago, sorrow came to the McConnell estate. The master's young wife passed away shortly after giving birth to a daughter. The villagers blamed the tragedy on the servant girl and burned her alive. Hör dir die Geschichte genau an und erfahre mehr über die Geschichte des McConnells Anwesen. Puzzle. McConnell Anwesen. Hä? sind nur 10. Ach so. Ah, drum. She returned as the Banshee and hunted down the people one by one. She always came when the moon was red and no stars shone. Oh Gott. Mond. Da hammer zwei Sterne. Drei. Und wo ist der vierte? Da hinten. Na? Also, okay, das ist a Blume. Okay, das musst mer da mal erzählen. Der Mond. Banshee. Das ist sie. Einer nach dem anderen. Das ist da und da. After people vanished, their lifeless bodies were washed ashore 3 days later by a furious wave. The church bells rang day and night for the souls of the dead. The villagers fell quiet and stopped speaking to outsiders. Stories spread to neighboring towns about a monster living deep below the water, but no one knew the truth. Okay, ist aber schön, irgendwo a wunderschön erzählte Geschichte, also ich kann mich net beklagen. Eins, zwei, drei, vier und wo ist da der fünfte? Eins, zwei, drei, vier. Hallo, lebloser Körper. Was hammer jetzt da noch? Kirche. Eins, zwei. Ja, aber wo ist da jetzt noch der... Geschichtenerzähler. Ja, schön. Das Tor zum Hafen geöffnet. Ja. Wo fangen mer denn an? Wart einmal. Na, das kann's net sein. Ja, aber ich hab ja noch nix Verziertes. Vielleicht hab ich da was dabei. Schauen wir mal. Ist das wieder so ein schönes Wimmelbild? Natürlich. Etwas Zitronensaft öffnet es vielleicht. Aha. Olivenzweig. Zerhackter Fisch. Seestern. Wo ist der Seestern? Siehst du da irgendwo einen Seestern? Davon brauche ich drei Stück. Zerhackter Fisch. Warte mal. Was ist da? Krabbenklaue, okay. Gut, Mister Krabs hat auch Einzug gefunden in das Spiel. Danke, mein Kleiner. Okay, so geht's auch. Ja, so geht's auch, gell? Wo ist da Krabbenklaue? Was war das jetzt? Olivenzweig. Oliven. Seestern und Krabbenklaue. Seestern. Aber wo is da a Krabbenklaue? Ah, also na, das Messer hammer ja nimmer. Da is die Krabbe, aber wo is die Klaue dazu? Wart mal ganz kurz. Ich kapier's net. Wo is die Krabbenklaue, bitte? Nur Fische schwimmen hier. Ich habe keine Zeit, einen ganzen Fisch alleine zu zerkacken. Okay. Ja, aber wo is die komische Krabbenklaue? Ich hab so weit alles gemacht, oder? Ja, Himmelarsch. Hä? Wart mal ganz kurz, ich geh jetzt nochmal ossi. Ja, aber wo is diese Krabbenklaue, bitte? Aber net im Ernst, oder? Ich sag eh schon nix mehr. Was kann ich da dagegen nemmen? Haken? Okay, da kann ich jetzt einmal nix tun, glaub ich. Das vielleicht? Das vielleicht? Nö. Okay, wurscht. Gehn mer mal zurück. Wart, was is denn da hinten? Ah, das is das Schiff, wo mer dann später auf diese komische Insel müssen. Okay, wir werden jetzt mal kurz ins Anwesen marschieren. Das muss... Was is da? Also das is der Dorfplatz. Mensch, Dirndl, du brauchst den Dings ja nur aus dem Dings auszuziehen. Kann's ja net sein, hey. Mein Gott, na, die Frau macht mich fertig. Nö. Das war's nicht. Da kann ich nix mehr machen. Kann ich ihn vielleicht damit erschlagen? Na, geht auch net. Schad. Ernsthaft? Na gut, warum net, gell? So. Der redt mit uns nur, wenn mer mit die Krüge daherkommen. Das hab ich jetzt schon kapiert. Hab ich da irgendwas übersehen? Na. Von denen hammer die Münze gekriegt. Das hammer jetzt dann, oder diesen Diamant. Na, was hammer von denen gekriegt? Ja, die Münze, ne? Na, den roten Kristall oder was das war, ne? Ja. Aber sonst kenn ich mich jetzt grad nimmer aus. Da irgendwas übersehen? Ich brauche ein anderes Amulett. Ich hab irgendwas übersehen. Warte mal, was ist denn da oben? Ich brauch alle Puzzleteile. Ja. Noch dazu versteh ich net. Ich versteh momentan gar nix mehr. Mit dir vielleicht? Nö. Schade. Na, da passt aa nix rein. So, ich entschuldige mich gleich mal für diese etwas planlose Episode. Aber irgendwie kapier ich's jetzt grad net. Was brauchen wir wieder? Den Schweinskopf. Ist ja Wahnsinn, Alter. Nö. Also irgendwie hapert's grad bei mir ein bissel. Na egal, wir werden uns das nächste Mal da durchquälen, beziehungsweise versuchen, dass wir da was reißen, aber momentan schaut's net danach aus, als tät ich das reißen mögen. Was ist da hinten? Dies ist die Navigationstabelle des Schiffs. Ja, freut mich fürs Schiff, wirklich. Ja, ich freu mich grad riesig. Na gut. Passt. Wir werden das Ganze jetzt mal da beenden. Beim nächsten Mal geht's weiter mit Planlos. Und ich bin planlos derzeit. Weil ich einfach net weiter weiß. Ja, und wir werden uns das nächste Mal bei der schönen Ratte, bei der schönen Katze wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Baba. Und sorry nochmal für diese planlose Episode. Pfiat di, baba dabei.